Mae afonydd yn amlwg ar dirlun ein gwlad ni. Yng Nghymru, da ni'n cael digon o law a chan amla mae'n hafonydd ni yn llawn dŵr. Ond roedd prinder glaw yn Israel, a nifer yr afonydd yn llawer llai. Dyma rai o'r afonydd sy'n cael eu henwi yn y Beibl, Ainon, Cedron, Cison, ac wrth gwrs yr Iorddonen. Roedd afon yng Ngardd Eden yn union ar ddechrau'r Beibl, yn llyfr Genesis. Rhannodd yr afon yn bedair afon, yn bedair cangen. A beth am afon Nil yng ngwlad yr Aifft? Yn yr afon hon y cuddiwyd Moses pan oedd yn faban. Mae pob afon yn cychwyn ei thaith fel nant fechan, ac yna'n tyfu, yn lledaenu ac yn dyfnhau ar ei thaith nes cyrraedd y môr. Mae delweddau yn y Beibl hefyd o'r afon yn troi tir sych yn dir ffrwythlon. Ond mae un ddelwedd arbennig sy'n ystyried bod bendithion Duw yn debyg i afon yn llifo i'n cyfeiriad ni ac yn llenwi'n bywyd ni â chariad. Mae Duw wedi sicrhau y bydd afon i gariad yn llifo tuag ato ni am byth. Meddai'r salmydd, Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei fendithio'n fawr. Bydd fel coeden wedi phlannu wrth ffrydiau o ddŵr, yn dwyn ffrwyth yn ei thymor, a'i dail byth yn gwywo.